Isa. ¿Ya? ¿Listo? Bueno, profesor, con todos en general, hoy vamos a exponer lo que es el ecosistema bosque de Pomac. Los estudiantes somos Giovanni Bryan y yo, que es Rodas Valdeón, la siguiente hoja. Los objetivos es analizar su impacto que tiene el ecosistema en esto, explicar las causas, explicar las consecuencias y por último, conclusiones y reflexión. Siguiente página. Los datos generales es, está en la región de Lambayeque, costa norte de Perú, a distancia 31.5 kilómetros al noroeste de Chiclayo, como podemos observar en el mapa. Siguiente, ¿sí va? El impacto ambiental son varios, pero lo más importante son el incendios forestales, la tala de árboles y la contaminación de los suelos. Con la siguiente BPT. Las áreas degradadas. Una, la tala de destrucción de 3 hectáreas. Segundo, su ocupación ilegalmente aproximadamente en 30 hectáreas afectadas. Siguiente. Bueno, ahora a mí me toca explicar las causas de los impactos ambientales. Bueno, entre las causas antrópicas que son ocasionadas por la acción humana, está, por ejemplo, como podemos ver en la imagen, la invasión de terrenos, pero también tenemos incendios forestales, tenemos lo que son la tala y como causas naturales podemos observar que tenemos, por ejemplo, inundaciones. Tenemos también provocadas principalmente las inundaciones por el río La Leche y lluvias, así como también sequías en épocas secas. Bueno, como las consecuencias podemos ver inicialmente son la destrucción de la flora, tanto causado por la intervención humana como por eventos naturales como son las sequías. Y en este caso podemos observar que está la destrucción de la flora, producto tanto de la ocupación humana, ya que las construcciones y la contaminación por aguas hervidas terminan destruyendo la flora y contaminando el agua, así como la destrucción de la fauna que también podemos observar, producto tanto de incendios como directamente de la acción humana. Bueno, en conclusión, los pasos que deberíamos seguir para poder proteger esta área serían, primero, la educación ambiental. Contamos con diferentes ministerios en el país que se encargan de la protección, que son como que están presentes en el bosque de Pomat, tanto como la ocupación que debe tener el Estado, debe de inculcar eso a las poblaciones locales. De esta manera, la población local más informada podría intervenir mejor para la protección de los ecosistemas. De esta manera se puede recuperar las áreas afectadas tanto por la acción humana como los eventos naturales y podemos preservar lo que ya consideramos que tenemos protegido dentro del bosque de Pomat. En el caso de las reflexiones, tenemos que entender en primer lugar que las acciones humanas, sean directas o indirectas, afectan al bosque, tanto a la flora como a la fauna. Tanto sea que realicemos acciones de turismo como también intervenciones ilegales, como la ocupación de terrenos. Tenemos que tomar responsabilidad que todo lo que tenemos debe ser compartido, de manera que podamos disfrutar de estas áreas. Y el respeto a las áreas naturales, como hemos dicho, para poder conservarlas. En este caso, tomamos las referencias de diferentes ministerios, así como recortes periodísticos. Eso sería todo. Gracias.